Tere tulemast taas! Mina olen Kristiina Treial sihtasutusest Kiusamisvaba Kool. Ja selle video teemaks on kiusamise eripärad kehalise kasvatuse kontekstis. Kehaline kasvatus oma õppeaine sisu poolest ja õppetöö keskkonna poolest on võrreldes kõigi teiste õppeainetega päris paljuski eripärane. Ja selles on olemas nii väga erilisi spetsiifilise kiusamisega seotud riske, kui ka väga erilisi ja häid võimalusi. Me alustame riskidega ja jõuame välja võimalusteni. Esiteks me saame välja tuua riskid õppekeskkonnas. Kehalise kasvatuse tundi minek, kehalise kasvatuse tunni toimumiskoht on sageli palju rohkem või palju vähem struktureeritud ja palju vähem täiskasvanu pilgu all kui üks tavaline õppeklass. Ja kui on lapsed täiskasvanute pilgu alt väljas, et siis saab ka kiusamist rohkem toimuda, võimalusi on rohkem. Lisaks sellele õpilaste endi hinnangul on just nimelt riietusruumid ja ka tuširuumid sellised kohad, kus on päris suur kiusamise risk, sest ka sinna sageli täiskasvanu pilk ei sobi, lapsed on oma ette ja kui me mõtleme ka tuši alla mineku konteksti peale, siis ka väga haavatavad. Ma päris huviga küsiks praegu, et kui palju teil teist õpetajat teie hulgast on see kogemus, et lapsed ei taha pärast võimlemise tundi käia tuši all. Mis te arvate, kas see on laiskus või see on pigem see, et ei julgeta? Keegi ei ütle, et ma ei julge, aga seda välditakse, sest tuši alla minek on ohtlik. Kiusamise uurijad toovad eraldi välja ärevuse tuši all käimise ees. Ja see ei ole mitte selle ja ei minda mitte sellepärast tuši alla, et ei viitsita ennast puhtaks teha või ei peeta puhtust oluliseks, vaid sellepärast, et kui sa oled varases teesmeas, su keha muutub ja enamus teesmeelisi ei ole oma kehaga rahul, siis sa pead ennast ju paljaks võtma ja minema teistega koos tuši alla. Ja see on nii haavatav olukord, et enamus teesmeelisi tunnevad ennast väga hapralt. Ja kui on klassis ka kiusamine, siis see kiusamise ohver pigem hiilib sinna sealt rõivistust minema ka ilma riideid vahetamata. Selle asemel, et võtta ennast riidest lahti ja panna ennast veel haavatavamasse olukorda. Nii et kui sul on klass, kes väga tugevalt väldib riietusruumis tegutsemist, väldib tuši alla minekut, tasub olla tähelepanelik, kas seal suhted ikka on kõik korras või on olemas kiusamine kellegi suhtes. Nüüd kolmas teema, mis selle just riietusruumide ja tuši all käimisega seondub, on ka sooline areng, sooline kujunemine, sooline identiteet. Ehk siis oma, et kiusamise riskis on need lapsed, kellel võib-olla bioloogiline sugu ei lähe kokku nende tunnetatud sooga. Ja kogu selle sisemise segaduse juures teeb nende elu veel keerulisemaks ka see, et see segadus teeb nad haavatavaks kiusamisele. Plus olukorras, kus on näiteks tüdruku kehas laps, kes tunneb ennast tegelikult poisina ja ta peab minema tüdrukute riietusruumi, tüdrukute ruumi tuši alla, et kui ebamugav see tema jaoks võib olla. Ja ka kaaslased võivad tajuda seda, et ta tunneb ennast ebamugavalt ja naeruvääristada seda, teadmata, mis seal taga on. Nii et ka õpetaja teadlikus sellest, et kui habras ja haavata võib olla lapse soolise identiteedi kujunemine, võib aidata meil paremini märgata ja mõista, kui klassis toimub kiusamine. Terve rida kiusamisega seotud riske puudutavad liikumisõpetuse tunnis tehtavaid tegevusi. Ehk siis sport sisaldab ju võistluslikkust, jõu ja mõõdu võtmist. Ja sellised võistluslikud olukorrad ja jõu ja mõõdu võtmised võivad panna jällegi mõlemad õpilased väga nõrka positsiooni ja teised tõsta väga esile. Kusjuures hästi kummaline on see, et suurema tõenäosusega võivad kiusamise all kannatada need õpilased, kes on spordis väga nõrgad, aga ka need, kes on väga tublid. Ehk siis jällegi, kui ikkagi klassinormid lubavad erinevuste alaläristamist, väljatõrjumist, siis mõlemad otsad võivad pihta saada nii väga tublid kui ka väga nõrgad. Ehk siis võistluslikus soodustab nõrkuste ja hierarhia esile tulekut ja võib sellega valada õli tulle kiusamisele. Siis hästi olulised on laste individuaalsed eripärad, et võimekusest ma juba rääkisin, aga uurijate tähelepanu on eraldi püüdnud ka kohmakus, just nimelt kehalise kasvatuse kontekstis.
ehk siis need lapsed, kes kas tajuvad ennast kohmakamalt või nad ongi tegutsedes kohmakamad, satuvad suurema tõenäosusega kiusamise ohvriks. Nad on ise ebakindlamad, nende enesekindluse, enese hinnang sportlikes tegevustes on madalam, mis võib viia ka tegevuste vältimiseni, aga nad ka kogevad seda, et teised annavad neile negatiivseid hinnanguid ja ei taha nendega koos tegutseda. Need ei teha ta tiimi. Nii et need lapsed vajavad eraldi tähelepanu ja tuge. Veel üks risk on nii-öelda varjatud õpiväljundid. Et kui me valime tunni tegevusi eesmärgil, et nad pakuvad lastele liikumiselamusi, õpetavad erinevaid liikumispädevuse komponente, annavad võimaluse ennast proovile panna, siis meil tasub alati vaadata, et milliseid sotsiaalemotsionaalseid ja väärtushinnangulisi õpiväljundeid see tegevus ennast kannab. Et siin kohal võib olla kõige selline värvikam näide on rahvaste pall. Et ilmselt ka teie mäletate mõne aja tagus diskussiooni ka Eesti meedias, kus tekis osadel õpetajatel hirm, et kas nüüd keelatakse rahvaste pall sootuks ära. Seda ei juhtugi ilmselt. Aga õpetaja peab väga teadlikult analüüsima, et mis väärtushinnangulisi ja suhtlusoskuste alaseid sõnumeid ta selle tegevusega annab. Kas selle mängulise tegevuse fookuses on teise suhtes agressiivne käitumine, tema pihta palli viskamine. Kas selle mängutegevuse käigus toimub välja tõrjumine? Ehk siis mängu osa on tõrjumine, me kinnistame ja prannime tõrjumist. Ja kuidas see mõjub erineva füüsilise arengu ja suutlikusega lastele? Kas kõigi jaoks on see nii-öelda meeldiv ja arendav tegevus või osade jaoks on selline tegevus väga traumeeriv ja pigem paneb neid olukorda vältima? Mis kogemusi me õpilastele, mis sõnumeid me selle tegevusega anname nii-öelda ametliku õpiväljundi all? Et selles suhtes tasub nagu natukene rohkem laiemalt vaadata ja mõelda neid tegevusi, mida ma tundi plaanin. Siit hakkavad ka need võimalused. Ehk siis liikumisõpetusest võib saada väga oluline kaitse ja väga oluline ennetamise võimalus kiusamise vastu, kui esiteks, üks probleem, mis kipub olema, on see, et liikumisõpetus õpetajad on muudest õpetajatest suhteliselt eraldi. Ja kui koolis on näiteks kasutamisel mingisugune kiusamise vähendamise programm, mingisugune oma kiusamise vähendamise kava, plaan, siis liikumisõpetajad kipuvad olema sellest kuidagi eemal. Nad ei pruugi sellega kursis olla, rääkimata siis aktiivsest kaasalöömisest. Ehk hästi tähtis on see, et ka kehalise kasvatuse õpetajad on kaasatud ülekoolilistesse kiusamise ennetamise tegevustesse, neil on oma panus ja ka nende täienduskoolitusega hoolitsetakse selle eest, et ka liikumisõpetuse õpetajatel on olemas vajalikud teadmised ja oskused, et kiusamist märgata ja ära hoida. Lisaks sellele on peidus terve suur võlumaailm ju liikumistegevustes endis. Ehk siis kui meil õnnestub leida sellised liikumistegevused, mis tõesti pakuvad väga erinevatele lastele võimalust ennast proovile panna turvaliselt, ilma hinnangu ja kriitika osaks saamata, annab võimaluse panna proovile ise ennast lähtuvalt sellest, kus minu praegune tase on, siis sealt võib tulla päris palju võitu. Et kui me valime tegevused, mis pakuvad eduelamust, mis tõstavad lapse enese hinnangut, et siis me aitame suurendada sellist nii-öelda laste toimetuleku suutlikust ehk säilenutkust ja see võib olla väga oluline ressurssi ka lapse jaoks. Lisaks sellele, kui ma ise õpetajana kujundan igas tunnis austavaid ja koostöiseid suhteid, valin näiteks kas või rühmade moodustamiseks viise, kus ei ole juba eos sees kellegi välja jätmise tõrjumise võimalust. Tunnustan igaühe panust, olgugi, et see võib-olla ei olnud kohe kuldmedali vääriline. Aga just, et me väärtustame seda, et igaüks pingutab ja annab oma panuse ja aitab kaasa. Et see mitte ainult võidu tunnustamine, vaid igaühe pingutuse tunnustamine võib olla see oluline võti. Ja üks asi, mida tasub väga ettevaatlikult, me teame, et võistlusport on selline, noh, ongi saavutusele orienteeritud ja ka juhendajate ülesanne on siis võimestada ja pushida ja tekitada seda võidunälga, siis tasub mõelda, kas liikumisõpetuses ka on nii väga vaja kasvatada seda iga hinna eest võidule suhtumist.
sest ka selline nii-öelda väga võistluslik ja võitluslik keskkond on see, mis soodustab nõrgemate allasurumist, nõrgemate alavääristamist, nendele kätte maksmist või mille läheb piisavalt hästi, ehk siis kiusamist. Nii et olen teadlik ja märkan kiusamist. Lisaks liikumisalaste pädevuste toetamisele toetan ka suhtlus, enesemääratlus ja sotsiaalset pädevust. Toetan laste enese hinnangut ja pakun neile eduelamusi. Loon ise austavaid ja koostööseid suhteid, valin õppemeetodeid, mis võimaldavad vastastikku austust ja koostööd. Ja kui vähegi võimalik, püüan vältida iga hinna eest võidule suhtumist. Tunnustan iga ühe pingutust ja panust ja panen esikohale liikumisrõõmu. Et ma loodan, et te saite natukene julgustust, natukene mõtteid ja vaatate ka enda tunnikavasid sellise pilguga üle, et lisaks liikumispädevustele, mis on need nii-öelda varjatud pädevused ja varjatud sõnumid, mida minu valitud tegevused endas kannavad. Ja kui palju neis on tegelikult riski sellele, et kedagi koheldakse halvasti. Ja lõpetuseks tahan ma veel öelda seda, et igasugune tõhus kiusamise tõkestamine algab väga pikka aega enne, kui üldse kiusamine juhtuma hakkab. Ehk siis hästi oluline on teadlik, järjepidev, süstemaatiline ennetustöö ja kõigi õpetajate koostöös. Ja ka liikumisõpetuse õpetajatel on siin oma oluline panus anda. Nii et uuri lähemalt, mida teie koolis tehakse selleks, et kiusamist ennetada, ja anna sellesse oma teadlik ja pühendunud panus. Sa saad lapsed, kes naudivad liikumisõpetuse tundi, kes naudivad iseendid ja kes tulevikus ei mõtle kehalisele kasvatusele tagasi külmavärinatega, vaid on saanud kaasa selle mõnu tunde, et kui ma tegutsen, liigutan spordil, siis see annab mulle hea tunde, mitte ei tekita hirmu selle ees, et kuidas keegi mind vaatab ja mida minust arvab. Aitäh teile ja palju jaksu teie imelise töö tegemisel!